luvena yalewa, luvena tagane vakalailai o yau, sega ni yaga vei au. Turaga kei na marama, kevaka daru na raica sara vakatitobu na draki ni bula oqo, na ka kedaru lomana tiko oqori e kila tu na Kalou. Daru biuti koya mada ga i liu me nodaru veika kece ga, na veika baleti kedaru ena qai raica na Kalou vakaitamera oqo. Emeni. Kila ni ra dau wasea vakalevu na qase levu ni soqosoqo lotu oqo, na veika baleti kedaru ya na qai nona o koya. Vo tiko kedaru me daru vakadinataka yani nodaru bula ni lomani koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. So na gauna e vakadraki tu ga na noda bula ni lomana na Kalou. So na gauna da lomana ga na Kalou ni vinaka vei keda. So na gauna eda lai lomana ga na Kalou ni da laurai kina o keda. So na gauna eda lomana na Kalou baleta ni dua na ka ena lesu tale mai vei keda. Eda sega ni lomana na Kalou unconditionally. Praise the Lord, eh? Meda lomana na Kalou oqo unconditionally. Bolea kina na Kalou, bolea kina na noda bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni na mai cava tiko na ikatolu oqo, na nona vosa bolebole tiko na Turaga o Jisu vua na turaga oqo. Volitaka kece na nomu iyau, solia vei ira na dravudravua, qai lako mai ka muri au. Tukuna tiko na Luke 9:23. Koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana. Colata ga na nona kauveilatai ena veisiga ka muri au. Koya sa maroroya na nona bula ena vakayalia. Koya e vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na vuku ni tukutuku vinaka ena maroroya. Na via bolea tu kina na noda bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa kena gauna oqo meda vakadinataka na noda bula ni qarava na Kalou, ni muria na Kalou, baleta sa ka yaga sara vakalevu. Sa ka yaga sara vakalevu na muria na Kalou oqo. Vakasamataka na gauna sa lai laurai kina na qaranivalu, sa rau volivoli na qase levu ni soqosoqo lotu oqo kei na radini qase levu. Au sa draiva tu na gaunisala mai Waila me lako i Navuso. Muri tiko mai na qase levu. Loma ni motoka o yau duadua vata kei na yaya koya e voli mai Shop N Save mai Nakasi. Loma ni motoka ya au sa qai vakavinavinaka tu vua na Kalou meu tukuna tiko vua na Turaga. Sa ka yaga dina na qaravi kemuni. Sa ka yaga dina na qaravi kemuni. Sa ra mai kila na wekaqu na Kalou. Ko ni a kaciva na nodrau bula na qase levu kei na radini qase levu ni soqosoqo lotu oqo kei na nodrau vuvale ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ka yaga. Ka yaga na qaravi Kalou na wekaqu ena siga levu vinaka ni siga nikua. Vanua ga au toka kina qori na sema tiko mai kina, na sureti kedaru. Rawa ni daru cuvaki sobu mada ga ena masu. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu sara na yakavi nikua.